Venghino, signori, venghino! Il circo di Iuppaltubo sta per iniziare! Ultimi biglietti per assistere allo spettacolo più sensazionale del Friuli! Dal rest, il fat di jessi un tic paiassos lu vin tal sanc, parcè che, nancje a dîlu, chel che al à inventât il circ al jere un furlan. Vuê us conti la storie di Antonio Franconi. Intal 1737, a Udin, cuant che la citât e jere ancjemò sot la cjate di Vignesie, al nasseve Antonio Franconi, figlio legittimo di Biagio Franconi e Giulia, sua sposa. È stato battezzato nella chiesa parrocchiale di San Giacomo della città di Udine. Po ben, tornìn al nestri discors. Se vuê o podìn viodi spetacui di acrobats e ecuilibriscj, esibizions di tigris, elefants e cjavai, magjiis e scherçs che tant ur plasin ai frutins, al è merit di Franconi. Pai amîs, Toni, un omenon par là, cun lis mans come dôs pacaris, che però al adestrave uceluts e colomps come che al fos une fade. E po al cjaminave su la cuarde, al faseve gjirometis incredibilis sul cjaval, insome, un grant artist. Ma come ducj i artiscj, ancje Toni al à un biel caratarin. Par esempli, al pâr che al vedi copât un om intun duel, duncje a une cierte al scuen scjampâ in France. Gno marît al è lât in France a cjoli une belance. Cence un franc in sachete, Toni si rangje par tirâ indenant. La sô fortune e je stade che ta chei agns, chei dal Iluminisim, la creativitât e la inteligjence a paiavin ben. Al tache a fâ spetacui ator pes placis dal ream di France e al devente un mestri adestradôr di colomps. Beh, oh, ancje chel al è un mistîr, eh? Po al vierç maneç, parcè che i cjavai a son une des sôs passions plui grandis. Ma la vere bote di fortune e rive cuant che a Parîs al cognòs Philip Astley. E cumò, cui isal chel ca? Si domandarês. Eh, no soi jo a ca, pueste? Cumò us conti dut. Astley al è il prin a capî che i voleve un spetacul diferent, cun zûcs a cjaval tant che part principâl, e po atrazions cun artiscj di strade. Cussì Franconi, di bon furlan, al tire sù lis maniis e al met sù sui Champs-Élysées il Cirque Olympique. E cheste e je la prime volte inte storie che la peraule circ e ven doprade par fevelâ dal circuit là che artiscj e animâi a son intun unic puest e a fasin divertî la int cuntun spetacul daûr chel altri. Insome, un sucesson! La int e faseve la file e e paiave par viodi acrobats, ilusioniscj, cavalarizs, che il nestri Toni al sielzeve un par un, chel precisetti di un furlan. Venghino, signori, venghino! Il circo è arrivato e lo ha inventato un friulano! Cuissà se Franconi mi varès sielte pal so circ. Mi sa di no, no, no. Però, come paiasso, o voi ben? No mo! E alore dai, lassait un mi plâs a chest video. Mandi!